Amasan nikho le phat pha eipeu Pau Pathen kathangvah e. Adeh deh a Pakai Pathen namdat chang Government le kah a palai a dinga Pathen thaonu chang sopi le hup le pau papau. Pathen ngailu e kanao. Pathen tun nahi ti sumil hih in kati nom e. Pathen natunna toh lhonin tam khat lhung kei kum 50 sung 41 lang mopohna nang changin Assembly Constituency 41 sunga MLA nang tuin Minister nang changin. Banjomin na u Pathen eikouna 42 election tetda kigot laiyin natunu, nanaonu, naunu stroke hung hi phat in Pathen angsunga surrender kabol hon kana um hon tan. Pa Pathen in nang touna ding, nang leng touna mun ding nakoi kit tan. 42 Tengnoupal Constituency Assembly, Scheduled Tribe Assembly nan tet kit in. Sangtah in nakitetpi pa nakho kalin Minister nang chang kit in. Mipi kakipah uve, kathao jong anom e. Kum 20 val MLA neilou tabang kaum tauvin. Nang nahung lhuna, Pathen thaonu chang nang nahung lhuna. MLA kigo hila Minister nang hi kitna chungchona kilop nia. Galngam Lentu na u namin sah, na u Haokhopao keima namin kana sah, Galngam Lentu muna. Mipi le Pathen angsunga, Pathen phasah le tam sung u phatecha government tuhlhung na uva ahile. Kaken la kagam sunga inbul jousea service khat khat kipe ding ahi tin. Hangsan tah in nana phongdoh in, na un kakipapi e. Hinla, inaopa teu, Meitei ho lah a gulsun ahung pengdoh. Phasah khat lungthim set jeh le, igam gau aduchat jeh u le, phaitol sung ibon uva ichen khum phat uva le gam neo asa tauvin. 700 square kilometer sung aset phat uvin. Nemcha imu, Kuki nam mite, tha chimet dinga igot phat uvin. Achesa, May tarik 3 nilhah a pat in ikah uva champi sahmo hel in aum tan. Hiche chun nang le natohkhompi ho, Manipur State Assembly a thalheng a che, Kuki chapa, eimi chapa chanu, mi 10 ho dingin dinna touna um thei tapon nang doh tauvin. Hichun, kilungto tah in, Kukite jalen galsat tamtah um laiyin, organization tamtah um na jongle, thalheng a che center a le state na ga ding MLA minister agoma mi 10 hon kilungto tah in adeh deh a sopi pau Gogin Valte akivohna jeh in sui kai thei lou um jongle alhenga phone a kai in ahin kai in. Mi 10 hon kilungto tah in kumpipa henga, India kumpipa henga, Kukite, Kuki-Zo chate a dingin separate administration thum masapen nang pang tauvin kakipah e. Hinla government kiti ol tah che ahi jeh in dei bangin achal pon. Achung chun in jalen galsat, national politics bol, KNO le UPF jong. Hiche lah a, KNA le KZRA ho, Meitei CM Biren a kon le atohkhompi a kona, alou a phondoh ahi phat in alung na tauvin, UPF le KNO in jong. Three party toh asukeh tan, India toh bou toh toukhom dingin thulhuhna asem tan. Banjom in Kuki Inpi hen lang ITLF hen lang CoTU hen lang koi chu hijongle kiloikhomna jousen, MLA 10 ho hung sei tabang gol in kilungto tah in icheuvin tuni chan gei ding tauvin. Tuni hin na u in hiti chan na number kakoina vangin nao phone a kihoupi ding lunga um pon. Tuni tahpi chun hin phone a kihoupi ding lunga um tan ahile, kan phone le naboina nan sei hin kei bol thei ma um talou phat na chu tua hi kan taopi ding nahi. Pathen in naumpi intin. Nachingpa chu Pathen ahi. Alim a dingin lang nakiselhuh sah lou ding ti hi na un. Athubua kasimdoh kachepi noiya kan thumop na nom ahin. Koi hile akisong a chu Pakai a kisong hen. Ama chihna in kison da hen ati. Chapang khangdong sa pan a kingolsah lou a bol nan pe a contract nan bol a, neo na nei lou a nang chaldoh a. Kum lhomcha election nan tehna nang kai chung chun a minister nan tu ahin. Khangdong mi hopa chu nahitan. Achutile mi jouse namu neo neo tam ding hin. Jongle nakum nalha sanga lungtho neitah a, lungneng tah a, mipi na control a. Na u na nao na kaihoi thei jeh in kakipah in, Pathen kathangvah in, nang le Nengboi chunga kakipana kahin thot ahi. Hiti ahijeh chun tuni hin, tu phat tuni dan tah hin na u in. Nahatsah pa Pathen, nadinpi pa Pathen thu hi kahin simpeh nom in, hiche non kom le abung chang nana photdoh a nana sim dingin katem nom e Paoneo. Hichun, Exodus bung 32 chang 34. Exodus bung 32 chang 34 na chun. Hijeh chun nangma tun chen lang, keiman najah a kaseipeh na, hiche mun gei chun mipi khu galamkai tan. Vetan, keima vantil chu nangma masanga lamkai ding ahi nai. Keima vantil chu nangma masanga lamkai ding ahi nai. Ahin keiman kahung vil tengule, hiche mite chonsetna chu achung uva kavil tha cheh ding ahi, ati. Athutheng isimnau thunei pan phatthei bohpeh tahen. Pathen chun, nangma tun chen lang, keiman najah a kaseipeh na, hiche mun gei chun mipi khu galamkai tan ati. Vetan, keiman vantil chu nangma masanga lamkai ding ahi, keima vantil chu nangma masanga lamkai ding ahi nai. Nachingpa Pakai ahin, nasempa Pathen ahin, nalamkai dinga vantil ahin sol e. 42 Tengnoupal constituency sunga mopo lamkai dia Pathen thaonu chang kanao Letpao, Paoneo. Pathen songin lang vaihom in, Pathen songin lang malam tum in. Ipu ipa lalna gam, ipu ipa letna gam. Chul deh ponte, chul deh ponte. Pathen phasah le nikho khat ni le. Che masa, ache ta chao che ta jongle, ahing nalai, dam nalai chengsen. Gal jona pon le idop sang uva, ipau hing jing Pathen ithangvah khom diu ahi ti hi, nao jong kakinem in, kakinem lal poi. Hijeh chun, abanin, Sam 125 chang 1 na pat hin sim kit inge. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a uma suh ding hoi hilou ding ahi. Jerusalem khopi molsang jouse nakolkhum bangin, tua pat atonsot geiyin Pakai mite kimvel a kisung e. Ajeh chu gitlouna leng tenggol chun midihte kipe gamsung hi kicholdo louva ahon jing ding ahi. Achuti loule midih jengin jong thil dihlou bolna dia akhut alha thei ahi. Athutheng simna thunei pan phatthei bohpeh hen. Midih lah a chu kajaosah nahin, Pathen in iti namu nang le Pathen kah ahi ti vang kahepon. Midih ho chu migiloute tenggol chun, leng tenggol chun ahon jing ding ahi ti ahi. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung hije. Sam 121 chang 1. Achaina dingin, Proverb bung 16 chang 3. Nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Athutheng simna thunei panthan phatthei boh peh tahen. Nachingpa Pathen ahin, nalima pang Pathen ahin, nakulpi Pathen ahi. Mipi le lhang sunga dia namopohna a, Pathen in galjona pon lap damsan in phatthei naboh tahen. Kahin taopeh ding ahi. Thilsem jouse hin sema, asem jouse chunga thunei vaihom dinga, alim le mel poa mihem eisem pau Pathen. Leiset nalah a, leiman naso a, nalim namel poa nasema, ana hom tena nahin nahu nalhalut peh a, mihem chu mihing naso ahin. Ka Pathen, thilsem jouse nasem hi, muthei mumo nasem in, chatthei chatmo nasem in. Leiset chunga lhale ding, keng li nei, keng ni nei, ahoma kithol ding gol nasem in. Jana lha ding gancha nasem in, suna le vah ding gancha nasem in. Chunga leng ding vacha nasem in, twi noiya kilha ding nga nasem in, gol nasem in. Sungkong nasem in, ai nasem in, jat jat nasem in. Nasem jouse hi Pakai Pathen, paikop paikop in anu apa nasem in, hiche chun nu le pa hinkho mang uvin amu achi akhai, khai ding nasem tan. Ahinla mihem pa changseh a nasem chu naven. Thilsem jouse chunga thunei vaihom dia nasem mihem achangseh ahi chu. Naven nalungphat mopin. Hiche tah chun amani kia, naimut mil lansah a, veilam nagu naladoh a. Leiset a natom jal a, mihem pa masa napuilut na mihem pan. Hiche hi pasal a kona kiladoh ahi, numei kiti ding ahi tia, numei asah a. Chua kona chu amani hin, hinkhom a, chikhai dinga phatthei naboh bang tah a chu. Mihem hi hung pung, hung pung a leiset hi, mihem tamtah umkhom lah a chu keiho jong hi. Jao kahi tauvin nam khat neisem un, pao khat thon neisem un, phat le hun ahung chen mi ahung tam ahung pun jep jep jin, kachenau mun chom mun chom ahi talhon pao jong neo neo hung kikhel tan. Hiva chun phung le chang kikhenna hung um tan. Hijongle Pakai, kanam u nasumil pon. Tu chungin adeh din naopate golson hiche Meitei golson ho, Meitei lah golson phasah kalungthim se ho. Mopoh lamkaina jeh in kitha kemna um tan. Nangma houbu tamtah kihal hite ka Pathen. In le lou nom tahtah phaitol sunga kihal lhan, phaichol a kihal lhan, mi tamtah thi lou ding athin, ameithai lou ding ameithai in. Hiche chung chun chun, Pakai Pathen, MLA 20 kanei u lah uva, Pi Nemcha hin, Pu Letpao hin, minister hung changin. Hiche lah a chun, Pakai 42 Tengnoupal constituency hi, kanam u chenna loi lah a chu, international business toupha, central toupha, Moreh toupha hiu jongle alo ne kathei pouvin. Agam hi akhangtou lou mo lah a kajao tauvin. Pakai Pathen apil mo lah a kajao tauve. Achung chun a sunga pan lah kitoh lou jeh in le population val ahi talhon in kalhom joh jeh u ham hi nangma phalsah lou hinten. Tam li tam nga lang hi MLA kanei tapouvin. Hijongle Pakai tu MLA election a chun, asesa 2023 election a lolhinna neipe tauvin. Sangtah le galjona neipeuvin. Neipeh u chung chun in kagam uva kakisatdoh MLA pa. MLA hilouvin minister hung chang tan. Kum lhomcha hijongle Pakai chihna pilna napen, nei le nga lamdohna napen. Namkal boina jeh in phai sunga ahin alou kihal se tan. Ama jong tha dinga kigot laiyin nangma nanom pon. Ajeh chu leng ho le panmun len man ho hi ama thanop a hithei pon, nangma phasah lou koimacha leng chang pon. Nam Israel te bah gam dinga lenga thao nanu Saul lengpa jeng jong chu Pakai Pathen in mi Israel te kitom a kitom uva, thempu ho thutan vaihom ana pansahpi lungoi talou va nangma kitom uva, leng ding athum, athum, athum phat chun kapu Samuel thempupa chun asol tan. Koma ana sei tan. Ahipoi. Tutah leng ding nathum uva le hiche lengpa chun, leng nathum uva le hiche lengpa chun, nasakol lah uva kahoi penpen ama chang le, nasakol kangtalai uva hat penpen, nasakol hat penpen le kangtalai hoi penpen ama chang ding. Nalou mun a hoi penpen lengpa chang ding ahi ti. Nachanu hoilai jouseu lengpa na thaikem a lut ding. Nachapa hoilai jouseu lengpa gahna lengpa sepai a pang ding ahitai, ati chang mel vangin, ami Israel te chun akhoh poi, thudih avaihom poupou la tin alai ve. Chutah chun kapu Samuel thempupa, themgaopa ana sol in. Chuche khoa mi Saul chu, amite lah a che le lengkou doh vengvung a milenpa chu, Israel te leng masapen dingin thao ana ganusah tan. Hichepan lengvai ahin poh tah chun, nami Israel te lah a ana seipeh bang bangin, anei ngai jouse achom gam tan. Chutobang chun leng ding kiti a pha ding ham, ase ding ham le nangma phatsah lou pang ngam poi ti hi nachan nathuba kasemdoh dungjui a kapom chai. Hichun akoi koi kigong ham le 42 a Manipur State Assembly 42 lhinna a chu Pakai Pathen, ka u Letmang te lah a hung pengdoh kanao Letkhoupau hi, hiche kin la dinga nadeisah ahi jeh in koima natet ding aum tapon, natet lha thei ding aum tapon. Ajona a upa Jangkhum a hung kigongdoh jongle, a u chaka kihoutoh kihouchamna jal in, abanin ka u Jangkholun hung kigongdoh jongle, Pakai hiti chun abanban nan seipeh in, tunin ama ahitan. Pakai akum chapang nalai jongle, Pakai Pathen lim le mel hingset in napensah in, mi lah a dinga houlim teng, ahoulim ngai ho ding lungna chimchim umtah thei in thu aseidoh thei e. Hichu toh lhon chun tutua Chief Justice koma atoukhom uva sei ding hi ipi asei ding kahepon, ipi thu asei man pon. A un hiti chan MLA tetna pat a masa kai henlang tuta ma kaidoh jou hi ma vei khat cha beh a upan sopi hina le MLA minister khat hi kanei jou hin a phone jong kabol kha lou hi. Hijongle tunia phone bol dia nei nolai ta a, ka phone ahin la a, akin hon sei ta hin, Pakai, nei houpi napi hi o, alamdang ahepa. Keiman kabolpi theilou, kaseihu theilou, van Pathen apetpen a tutua hi. Ama boina ham, kagam diu ham, kanam diu ham a, Chief Justice toh kihouna ding ahin Pakai, nangma vantil um mu theilou a natomcha a, akingaina nang nahi a, kapu Leng Solomon chihna hetgil khen theina napeh bana nahin peh a, akamchang namanchah a, kam alei o namanchah a, Pakai Pathen kanam diuva thupha seina hangsan tah a pan alah theina din phattheiboh in. Achung chonin ama hin MLA mi 10 kanei ho Pakai. Sopi, ka u Semtinthang, ka u loi ngaitah Semtinthang neipi. Oipi Nemcha hihen lang, nao Paoneo le Thupao hihen lang, kasopipa, kanaopa Paolenlal, kapupa, kanaopa Letjamang, sopipa Chinlunthang hihen lang. Chuteng le, U Haokholet ahin, Pakai Pathen, naonu Kimneo ahin, chuteng le Timu Paimu apa hihen lang, Hungjagin Valte hihen lang, abonchauva chuteng le sopi Churachandpur Kendra hung kaidoh pa hijongle, Pakai hiche mi 10 ho hin, ama hin ami 10 le vangvin constituency khat a thanei cheh, mipi thalheng cheh ahinau pa hi athah beh a lungthim uva gop ageldoh kit uva Pakai, nathubua kasimdoh, nathubua kasimu in, leng dinga thaonu chang hi, apha dinga nu jong, nu a chang jong um in, aphalou dinga kinu jong um in. Amaho hi Pakai, a police service in dalha a, Churachandpur tetna hung kaidoh sopi LM Khaute hin. Athemjilna dungjuia ajihdoh Parliament House a Pakai Chief Secretary hung kai thei ding kanao sopipa Paolienlal ahin. Pakai Pathen chutobanga chu Paoneo ahin, MLA ho jouse, Minister teni. Pakai Pathen, hitichan lha 8, May tarik 3 a pat a tuni December tarik 4 chan gei hin Puipa Pathen chun damlou kijen pa jong damlhehna nahin peh a, lungkhat thakhat na Pakai Pathen pan ala uva, kanam u Kuki Zo United ahilouleh Kuki Zo chate, Kuki chaten Zalen gal kasat nau hi Pakai Pathen, First World War 1917 to 1919 kapute mi masa hon ana sat un, ipi bol u ahepouve. Kagam sunga iti hiche mission mikang, sapkangte thunoiya iti kakon diu ham tin ana dou un, ana sat un, kum 3 veng veng ana dou uve. Hiche phat kichaina banin Pu Tunkhoupum le akaihoi hon Kuki min Zalen gal ana sat uve. Banjomin Pu Denghousih le nungjui hon Kuki min Zalen gal ana sat uve. Aphan aphan hin Kuki nam hi chul dih louvin mite hon atildoh in, vannoi hetthei din Zalen gal ana tousat peh uvin. Achaina um thei poi, achaina um thei poi, adeh din tu 1980s a laiya pat in Van Pathen Kuki min hi tamtah ahung pengdoh tan. Anom nom a kiman man in thingnoi aphun un, Kuki min aphun un. Achainan tuhin Pakai Kuki min asap mang jel tauvin. Thingnoi hi apin Kuki min a gal asat na iti dan a tunia hi Kuki min a chat ngam lou hitauvem Pakai. Ka Pathen. Phattheina boh Pakai, hiche Kuki min phattheina boh, vannoi lou jong kithang dide, Kuki min chu Pakai. Hiche thingnoi a thatho a thingnoi hin bol a neo cha cha hin sem hin sem a. Tunia Pakai dustbin a heng lun hon mo kipoh diu hi Pakai. Hia chun tunin Pakai deh deh in hepa. Che kanao hi. Pakai. Lungset tah in Pa. Phatthei hin boh in. Amai min amu teng le Pakai Pathen. Ja mel a mu uva. Lungset mel a mu uva. Athusei ho hi phatecha panpi uva. Kagam kanam u tu techa. Athahbeh a tundoh um thei nin. Vo chung Pathen. Nangma hung kichoisah in katao ve. Nacha hatlou lhasam. Chihna hung lhasam, hetna hung lhasam hijong lang Pakai. Gumchan a kacha lona ho neipumpi a. Chapang cha nangma kakipelhahna ho neipumpi a. Lhakang lou neijui, neijui jing a, neikai phong a. Neidinpi, neipindinpi jing ahitah jeh in Pakai. Nachan lungneo na ding kanei tapon. Koi hile kisong a chu Pakai a kisong hen ti nanga kisong a hangsan tah pan la pa hi Pakai. Tunin Pakai nacha Moreh khopi le gamsung sempha dinga. Nasemphat nomna manchah dan neikoi tah jeh in nang kathangvah e. Hiti chun adeh den 42, tutua mopo a pang. Kapau le kanu, kanu Taigu a hung pengdoh. Pau thisan a hung kijildoh. Chuna chapa deitah le pau hi. Van Pathen hiche 42 a dinga. Nunao chapang kipana, nunao chapang kingoichona keu go hilouva. Huhdoh um theina dinga namanchah din phatthei boh din katao ne. Atohkhompi MLA mi ko ho le, mi gen ho le, Minister Nemcha toh kithujop ma. Pakai nang pao tlam nange. Jou pao natho, Paite pao natho, Tedim pao natho, Haokip pao natho, Kibian pao natho ti umlouva. Pakai Pathen, nam khat chi khat Pathen selha. Pakai, hulkon. Manmasi sun le chilhah te hi. Tunin British thang, vannoi thang British in recognize eibol tau Kuki min hi. Chul deh louva nikhat nile van Pathen hiche min ahi. Nangma min a joi kasap thei diu hin phungvun. Hangsan tah pan lakhom thei diuvin phatthei boh in kati ahi. Pakai. Nathu hi chem hem tu sem jang sanga hem jo hat jo hi jin. Nangma phatsah nopna changa kilhengdoh MLA ho jouse, constituency 10 a hung lengdoh MLA ho hi, Pakai, numei ni le pasal get ho hi nangman nadinpi a, chutobanga chu Pakai Pathen akilungkhat nau hi nang lunglhaina ahi a, akilungto nau hi Kukite, Kuki-Zo chilhahte kilungtona ahi a, kanai lamchauva um Mizoram government jong, kasopite Mizo ten jong nasatah a eidopsangna theiu ahi a, solam Zalen gam a um Tedim Chin hon jong Pakai unau kahinau suhdatna nei theina dingin kilungkhat thakhat tah a nangman mapui cheh dingin katao nahi. Van Pathen, eigeldohsah pa nang nahi. Eiphonsah pa nang nahi. Apettah lunggel eipepa nang nahi. Athuseina lasahna nadinpi ding ngaicha, namin khohsah jal a mi masa hon thil ana to jiu, maicham thilto ana bol jiu, melchih nahet jingna a, thilto khel a dangka kanto jong hi hung lunglhai inlang, akimanchahna leng le gam na lentah tohdohna pang thei nin phattheiboh in kati ahi. Ihamtah Pakai Pathen, constituency mipi jouse thalhenga kilhengdoh, namlhacha lah lah a MLA minister a kilhengdoh ho, ihamtah nanga pengthah lou jeh a, ahiloule lungdon lungkham jeh a, ju le sa kibol um le lungset in ngaidam in. Amahon jong bol kit louva Jesu nunnem nangma kou uva, nangma tao uva, a Jesu kapu Jonah chu Nineveh khopi huhdoh a nasol lai nom pon ahi. Tarshish lama, Tarshish lama ache tan. Kong in nei chunga sunga imut laitah in, hui le go akithon, huipi gopi akithon, kong in nei chu anuh jah ding phat in, asunga thil um agih jouse alelha tauvin, aphatchom phat lou phat in kong in nei chunga thunei vaihom a mopo lah khat in, ahipoi, mitin nahou nahou hou tauvin, pe tauvin. Achuti loule kong in nei hi twipi sunga lhalhum khantin, ibonchauva ithi lo kha diu ahi ti phat in, mitin ama ama hou le bia, ama iphut lut uvin ataona kap tauvin ahi. Ahinla phadeh poi. Chuphat in kong in nei hoile a pang lamkaipu chun, kong in nei toh lama gache chun, namipa Jonah chun nomtah khothei lou anei mo. Aga suhkhah pa chun iti dan a mitin hibang sesuh ta, nang nomtah imu nem ati laiyin, ahipoi, kei hi neiman uvin nang twikhanglen sunga lelut leu chun, hui le go thip tantin, nasuhchat diu ahitai. Mitin in jong hui le go thip ma mi chu jat ahuhdoh ding jeh chun, amapa man u twikhanglen a lelut tauve Pakai. Ahinla nakoupa chu twikhanglen a ngapin nahuhdoh sah kit in, ngapin ni thum le jan thum jouvin, vaokam a chun nel jung chunga alolha kit in, chuphat in anopda kibangin Nineveh khopi a ana che tan, sakol kang a touvin asep laiyin, Pa Pathen, a-o cheng nangman nacham khomin, nami Israel tah jah ding chun lhang nasapsah tan ahile o, Nineveh khopi mipi titah louvin lengpa le asemangpa chong ho geiyin khaodip pon kiselun vutbou a kineosah tah in akap tauvin, apeng tauvin, agancha ho geiyin angolsah tauvin, hiche mipi taona le lengpa le atohkhompi ho jouse kineosah tah a kataona o cheng nasangin Nineveh khopi suhchim hilou ahitai. Achutile Pakai, mi asom asom a, alhompen a 40,000, 50,000 umna, alhompen a Tengnoupal constituency ho jong 40,000 val umna mun, hiche jouse thalheng a kilhengdoh, lhamo po a kilhengdoh pa, kilhengdoh nu chun, nangma douma abol le hiche constituency ho chu sapset chang thei chu lo. Ajeh chu Pakai Pathen, Leviticus thempu dan a kasimdoh chun, leng ho le panmun lenman hon tohkhelna nei teng, bongchal thao tah li a kilheina gantha sem a chonset ngaidam athum ding ahi ati. Amavang milham khat in suhkhel nei teng, vapal nou khat a kilheina gantha sem a chonset ngaidam athum ding. Milham le mipi luchang, milham le lengpa akikheh dan hi, o Pa, ajeh chu neihetdohsah dungjuiya hi Pakai, milhampa, chun achanga dinga mo kipoh ahin. Mipi lamkai, lengho le panmun lenman ho chun, hiche hop sunga mipi jouse dinga chu mopoh ahi jeh a chu, asuhkhel jongle lentah a ngaidam thum ding ahi. Jesu nunnem, tunin vang Christa nangma nahung tah jin, bongchal thao tah li jong ngai tapoi. Asuhkhel a le ama le ama hung kisuneosah a, nahenga ngaidam athum a le ngaidam chang thei hitah jin Pa Pathen. Tunin kagamsung u, Tengnoupal constituency, Churachandpur constituency, Saikot, Henglep, Singngat, Tipaimukh, Thanlon. Saitu constituency, Kangpokpi constituency, Saikul constituency, chutobanga chu constituency 10 katophau sunga Pakai Pathen nang nanopna le mipi phatsah dungjuia kilhangdoh MLA ho sese hi. Amaho thudih kei jongle anungjui ho jeh a thudih louna umkhah jongle ngaidamin, mipin jong lamlou a katil ngol louna diuvin. Tudi dia hi Pakai, mipi ochang pua Delhi a thu kila thei ding amaho hitan. Sua mo lamkai ho hihen lang, MLA ho hijongle Pakai, CoTU lamkai ho hin, ITLF lamkai ho hin, Kuki Zo kakiloikhom nau lamkai pipu hen lang, Kuki Inpi lamkai ho jongle Pakai, mipi chunga thunei vaihom a pangkhom cheh ahitah jeh uvin amaho jouse tikhat lung pumkhat a dingkhom uva, kithuto tah pan kalah teng u hiche kilungtona le kilungkhatna pa chu nangma nang lunglhai teng ahile nachate dinga jong kalona hiche Manipur thinglhang gam sese a chu administration kivaipuh tumna mumo kahilou jeh un Pakai kakipatna min kathangvah e. Hiche ni dinga tunia Pakai sun a jan tan ti neilou a tao ho, atah tah tao te henga Pakai nai e, tia nathubun asei bangin, atah tah katao theina diuvin Pakai, ataote ho lungthim sunga thu hin pen. Galsat ho galmun a dinga, atao ho taona mun a dinga, houbung mopohna houbung kivetsui theina dingin tunin Pakai Pathen, vannoi hotling, KNO kane, Zalengam tutua president a pang ka u Sokhoyang, katunu Chinkholam hung sunga nangma bohkhuh mina beh beh jingin Pakai pha nasah hinam nalunglhai hinam kahepoi. Hijeh chun ama jong Pakai Pathen, Zalen galsatpa, building noiya kun kun a tao tao chu pha ding hinam o Pakai. Hijeh chun chong chu nangman Pakai Pathen lampi neisempeh diuvin katao e. Hijongle kipehset sanga, ju le sa kingolsah a, numei a chonchat vei sanga, Pakai nanga kingai a nalhachanu toh, lhagao a themna, lhagao a nomdatna chan, nalhacha Chinkholam katunu toh, nathua chan naneikhom jeh in vang kakipah e. Hinla Pakai, nathubua kasimdoh dungjuiya chu mi tin hi ama ama toh mun um hi. Kapu Moses in, nami Israel ten puidoh ding konin, nangman nathupehna chun, alak chung, athang chunga vaihom ding, aja chunga vaihom ding, asom chunga vaihom ding nati. Hiche jouse lah a chun, Levi te chu thempu, nami Israel te chunga thempu kin tong dingin akivon nau jong, midang kivonna toh kibang lou beh pon, tupat pon nemna khonsah a, Pakai Pathen, vonchol nakhuisah a, nakivonsah a. Achutile, Zalen gal sah un Zalen gal amano ding. Pastor ho nathua namite kingoi china china vah ding. Kal a nangma le Pathen, Pathen nangma le mipi kikah a thuphong le dan a ngansi um kha tang le cho chon chang pana mi nil kal louva, nathu toh kitoh a pan kalah diu ahi Pakai. Tunin nalhacha khat hi a Pathen, nangma bona, asun a jan a en ngol ngol jing a, tao tao jing a, ni 30 ni 40 chang imu lou khoda, khoda lou a taona mang ho, nangma kona nathubu toh kitoh a hettheina napeh ho, dem a pang ho jong adamlou pha hi. Chuteng le Pakai Pathen, mihem bol theina vang ahilou, thahat thil bol theina vang ahilou, Pathen thahat vang a bol theina chang hon jong, nalhacha nomdat chang ho damda hen kati nom e. Hijeh chun Pa Pathen tunin nacha neihoupina dungjuiya, Adeh deh a tunia Kukite, Kuki Zo chate, MLA mi 10 ho dinga. Adeh deh a 42 constituency, anop ada kibanga hung doh a hung tet. Sopipa Letpao. Pakai Pathen na lungset phattheiboh a chan a tam ni lhinna pa hung kai kit chung chun a. A u apa asanga han jo tamtah um jongle Pakai. Agam mipi na khohsa jal a 42 Tengnoupal. Kum hijat MLA minister kanei talou, nei gel khoh jal uva minister napeh. Phat chomcha neisa suna jong Pakai khopi sung gamsung lampi gol ning gol kah phachompi eisemdoh peh man u hi. Pakai Pathen na dinpi ding ngaichan katao e. Kathum kataona kakhelna ngaidam in. Chonse lhinglel hatlou nachan. Milen milal panmun reng nei, panmun len man dinga pha nasah ho dinga. Kathumpi kataopi na hin kachonsetna khel. Lhinglel neive louvin, nalungset jal in kataona. Lamdol cha phatthei hin boh jo ding, thisan a eilhat pau hing jing Pakai mina katao e. Amen. Damsel in lang Pathen in nalhonpin ten. Nasei natohna, najan choldona Pathen in naumpin ten. Chuteng le naji toh nakah a Pathen naumpi lhon in ten. Pathen goupeh chate ho cheng Pathen pheipha banpha sute dingin lamdih thutah napuipeh jing tahen ti hi. Na u in kataopeh chung chun a, hiche thupha thu toh, Pathen thu toh kitoh a kavailhahna chainan. Ven chate hi Pakai a kona gou ahi. Naobu sunga pengdoh in kipaman ahi. Nu le pa dingin kipaman la a, pasal a jenga nan napengin. Nang ang le Nengboi a konin kipaman cha jat namu hon kahepon. Achung chunin, na u nachaina kachepi ho lah a Bible chang khat nang jong pha nasah le. Pathen houpi nachan dungjuia pha nasah le nana jui dingin kanao, kahin simkhum nomin. First Corinth bung 9 chang 23. Kabol chan hi kipana thupha thua chan kanei theina kabol ahi. Nachingpa Pakai hin, alima noma hinkho namansah pa Pathen hin. Nalhuh louna dingin Pathen naveng jing hen. Damsel in, lolhing tan. Na u keima, Haokhopa Haokip. Haokhopa Haokip, a prominent social activist, Mission Veng Moreh 1 number 2 kahi. Kakipah e, damsel tan.